Noj qab nyob zoo txog rau peb tsoom niam tsoom txiv kwv tij muaj neej tsa, los yog tsoom phooj tsoom ywg nrog rau ib tsoom nkauj tsoom muam txhua leej txhua tus. Kuv kuj zoo siab hais tias hmo no tau rov qab los ntsib nej txhua txhua leej txhua tus rau saum huab saum cua no lawm thiab. Mas nyob li hmo no kuv kuj npaj tau ib zaj dab neeg dab phim nyuj vais tom neeg los rau peb tsoom mloog ua ke, ua kev lom zem rau saum huab saum cua no txhawm rau kom laug lub hnub lub hmo, laug lub caij lub nyoog kom txhob ntev ntev rau peb tus kheej xwb. Mas txawm kuv muab tham tau zoo li cas los thov kom nej ib tsoom mloog nej nrog kuv koom kev lom zem thaum pib mus txog rau thaum xaus nej thiaj yuav paub txog ntawm zaj dab neeg no seb muaj kev lom zem thiab txaus ntshai npaum li cas na. Mas nyob li puag thaum ub kwv yees li ntawm xyoo 1940 ntawd ces peb Hmoob txawm los nyob ua ib lub zos kuj tsis loj tsis me pes tsawg thiab cheeb tsam li ntawm 20 tawm yig xwb. Lub zos no kuj yog nyob rau sab Xias Khuam thiab lub zos no lawv muab hu ua Paj Qha no na. Ces txawm muaj ib hnub yawg Ntaj Yaj txawm mus yaum yawg uas Vam Thaiv thiab yaum yawg Pob Tsuas nkawd hais tias, Ob tug kwv, Vam Thaiv thiab Pob Tsuas, lub nyuag caij no los kuv xav tias tsis ua dab tsi thiab peb ho muab tej teb luaj tag nrho lawm, ho tsis tau hlawv teb thiab, nej puas xyeej? Yog nej xyeej no ces kuv xav tias peb sib yaum mus yos hav zoov hnub puav seb peb tua puas tau tej nyuag tsiaj nruab nrag tus nyuam puav coj los qha cia, hnub puav no peb hlawv teb ces yuav xov laj kab tej, es yuav nqa tej ntoo nyas nyas tej ces thiaj tau zaub thiab toom laij noj xov laj kab no pob. Ces Pob Tsuas txawm teb tias, Ub, tij laug Ntaj Yaj, es ua li koj hais li ntawd no peb yuav mus no, yuav mus rau qhov twg? No yawg uas Ntaj Yaj txawm hais ntxiv tias, Yog tias nej hais tias mus no no ces kuv xav li no, peb mus rau yav puag nram uas roob tsuas Pham Lais muab nram tus ntug dej Naj Cheeb nram ib zaug. Rau qhov nrad mas tej nyuag nyuj qus los tej nyuag kauv mas lwj npua teb, dais sai los tseem tshuav coob kawg nkaus li, peb mus nrad thiaj tau tua tsiaj loj. Tej nyuag ze ze ib cheeb tsam ntawm no no ces peb twb muab yos yos, peb twb muab tua tua lawm ces tshuav tej nyuag puav xwb ces yog tias yus mus zov ncaj no yus mus nyob tsis ncaj ces tej zaum yuav tsis tau tua, nej xyeej no ces peb kam no ces peb kuj mus puag nrad ib zaug. No ces Pob Tsuas thiab Ntaj Yaj nkawd txawm teb hais tias, Ub, yog li ntawd no ces mus los kuj sim mus, lub nyuag caij no los tsis tau ua dab tsi thiab ces puag nram los peb tsis tau mus dua li thiab, ho peb cov nyuag uas hluas no los lam loj hlob li no xwb tsis tau tua tej nyuag mas lwj thiab tsis tau tua tej nyuj qus ntawd ib zaug li. Es xav xav tua tej tsiaj loj ntawd thiab seb puas tau uas phaj kub mas lwj thiab phaj kub uas nyuj qus coj los cia tau saib. Ces lawv txawm sib tham li ntawd. Ces Ntaj Yaj txawm tias, Ub, yog tias nej yuav mus thiab nej kam mus no ces kuv xav li no na, hnub no peb sib yaum saib puas tau ib ob tug hluas nrog peb mus kom ob peb leeg mus thiaj tau luag. Es yog tias mus tsheej lauj no ces peb npaj khoom kom txhij kom txhua rau hnub no na, tag kis xwb ces tej zaum peb sawv kev tseem mus lawm ntag. Ces lawv txawm sib tham li ntawd tso tseg li ntawd. Ces tag kis sawv ntxov pom kev huv huv cheeb tsam li ntawm 7 moos xwb no ces lawv twb muab kiag kev sib mus lawm. Ces lawv txawm mus tsib leeg na, Ntaj Yaj thiab uas Vam Thaiv thiab Pob Tsuas thiab muaj ib tug hluas hu ua Xyoob ho ib tug hluas hu ua Txos ntawd na, ces lawv txawm muab kiag kev sib mus lawm. Ces lawv txawm sawv kev kiag ntawm lawv lub zos Paj Kha no mus rau puag nram Nas Xias, yuav mus rau puag nram roob Pham Lais na, ces lawv txawm mus mus ib tav su cheeb tsam li ntawm 10 moos los 11 moos ces txog ntua puag nram uas ib tug nyuam dej hu ua nyuam dej Tswm Av no na. Tus dej Tswm Av no mas kuv kuj tsis paub sav yog li cas, tej laus pheej tias dej Tswm Av xwb yom. Ces txawm muaj ib tug yawg Ntxoov Khwb nyob pem lawv lub zos Paj Kha pem txawm los ua ib lub xa nas haib es ua tsev yug npua rau ntawm es tus dej Tswm Av ntawd thiab no na. Ces lawv txawm mus txog ntua ntawm tus yawg Ntxoov Khwb lub xa nas ntawd ces yawg Ntxoov Khwb txawm hais tias, Ub, Ntaj Yaj thiab Vam Thaiv, nej cov nyuag hluas no nej yuav mus dab tsi cas yuav ev nra ua nrwb ua nrees xwb, nej yuav mus lawm qhov twg na? No ces Ntaj Yaj txawm teb hais tias, Txiv hlob, peb xav tias peb yuav mus yos ua si no, ua si hnub puav no, seb puas tua tau tus puav tsiaj nruab nrag coj los noj tsam hnub puas no hlawv teb ces ho yuav xov laj kab thiab ces yuav tau thiaj li tau zaub noj no. Txawm hais li ntawd, ces yawg uas Ntxoov Khwb no txawm hais ntxiv tias, Ua li nej mus no nej yuav mus lawm qhov twg cas nej ho tuaj ntawm no? Ces Ntab Yaj txawm teb hais tias, Ub, hlob Ntxoov Khwb, peb xav tias peb yuav mus pob nram uas tus ntug dej Naj Cheeb nram roob Tsuas Pham Lais nrad no thiaj li muaj tsiaj no. No ces yawg Ntxoov Khwb ntawd txawm hais li no na, txawm tias, Ub, yog li ntawd mas tej zaum nej cov hluas xwb. Kuv xav tias nej tib co hluas tsis paub qab hau dab tsi thiab qhov siab qhov qis lawm nej yuav tsis paub, es tsis pom zoo nej mus sab nrad mas ub tsis zoo mus lawm cov hluas lawm. Nej kuj lam mus yos ntawm tej ib cheeb tsam no xwb no pob. Ces Ntab Yaj txawm tias, Nyaj tsis muaj dab tsi thiab txiv hlob, peb uas twb ob peb leeg thiab ces twb ho tau luag ces peb mam mus, mam mus ces mam li ua zoo saib xwb, nyaj yuav tsis ntshai thiab. No ces yawg uas Ntxoov Khwb ntawd txawm hais ntxiv tias, Ub, kuv xav tias nej cov hluas xwb thiaj yuav tsis pom zoo nej mus na. Sab nrad mas vim li cas ho tsis pub nej mus? Sab nrad no muaj ib nkawm phim nyuj vais heev heev thiab nyaum nyaum tag zog na, mas tsis xav pub nej mus thiab, thiab tsiaj phem thiab los tsuas coob thiab ces tsis xav pub nej mus. Nrad mas tsiaj nruab nrag tej yeej coob kawg nkaus li, tiam sis uas nws ho muaj tej tsiaj phem tej thiab ces nej cov hluas xwb tsis muaj tej khawv koob tiv thaiv nej tus kheej ces kuv xav tias nej txhob mus no pob. Txawm hais li ntawd na, ces yawg Vam Thaiv thiab yawg uas Pob Tsuas nkawd txawm teb hais tias, Hlob Ntxoov Khwb, tsis muaj dab tsi li os. Peb txheej niam no na yeej tsis muaj dab tsi ne. Tej ntawm koj ces nej txheej laus thaum ub xwb na. Peb cov hluas nim no yuav muaj dab tsi na, riam phom kho kho muaj zog zis li peb na. Txawm hais tias muaj dab muaj tsov los tua dab tsov li ho mus ntshai dab tsi na. Tsis khav ntxias li no lawm. Ces hlob Ntxoov Khwb txawm tias, Ub, nws tsis yog li nej hais na cov hluas na. Nws tsis yooj yim npaum nej hais lawm. Qhov peb cov laus cheem cheem nej no mas nws yeej muaj tseeb na, mas kuv xav tias nej txhob mus, vim tias sab nrad no yeej muaj ib nkawm phim nyuj vais heev tag zog li no lawm. Ces nej cov hluas xwb nej tsis txawj khawv koob, tsis muaj khawv koob tiv thaiv nej tus kheej thiab ces nej txhob mus no pob. Ces yawg uas Ntaj Yaj thiab yawg Vam Thaiv nkawd tseem, yawg Vam Thaiv thiab yawg Pob Tsuas nkawd tseem hais tias, Hlob Ntxoov Khwb, nej cov laus txheej niam no nej thiaj li tseem ntshai xwb na, ho peb cov hluas txheej no peb tsis ntshai li na. Koj puas paub tias tej nyuag kaum phim nyuj vais ntawd muaj nqis muaj nqis na, coj mus muag rau Suav thiab Nyab Laj mas tau nyiaj tas tas li na. Ho tej nyuag pob txha tsov los nim no muaj nqis tas tas li na, muag coj mus, tau laiv mas coj mus muag rau Suav thiab mas ntshe yuav cas tau nyiaj na. Tsis ntshai li ho, tsis xav kom mus es ntsib phim nyuj vais thiab ntsib uas npua teb na ho, thiab ntsib tsov na ho. Tau tej nyuag pob txha tsov thiab tej nyuag plaub phim nyuj vais kaum phim nyuj vais coj mus uas muag thiaj tau nyiaj ntag ho. Nej pheej yuav ntshai dab tsi? Tsis xav kom ntsib cov no na ho. Txawm hais khav ntxias li no ntag lauj. Ces yawg Ntxoov Khwb ntawd txawm hais tias, Ub, Ntaj Yaj, txawm hais tias Vam Thaiv thiab Pob Tsuas, nej cov hluas ntawm nej, neb ob nyuag ntawm nej, neb ua ntsuag phom moj na, nws tsis yooj yim li nej hais lawm. Mas kuv xav tias nej txhob mus no no ces nkawd tseem hais ywg dawv dom li ntawd, nkawd tseem muab kiag nra ev kiag mus lawm, tsis quav ntsej li ntag, ua ntej ntais lawm lauj, mus lawm ntag. Ces yawg Ntaj Yaj txawm hais tias, Ub, txiv hlob, nws yeej yog li koj hais, tab sis mas nyaj peb twb ob peb leeg thiab no ces nyaj yuav tau luag thiab, mus los mam li ua tib zoo saib xwb. Nej cov laus ces nej txhawj txhawj peb kawg nkaus li, tab sis mas mus ces mam ua tib zoo saib xwb os txiv hlob. No ces muab hais los ces tus hlob Ntxoov Khwb ntawd, tus yawg Ntxoov Khwb no txawm uas hais tsis yeej cov hluas Ntaj Yaj thiab Vam Thaiv lawv na, ces lawv tseem mus lawm. Ces hlob Ntxoov Khwb no txawm hais tias, Ub, yog pes tsawg nej cov hluas pheej yuav mus xwb ces ua li no na, mus ces ua tib zoo saib, tsis txhob phom moj na. Mus txog ces tsis txhob lam tau lam muab tej nas tej hlawv tej, tua tau dab tsi los txhob muab hlawv na, thiab txhob muab ci tej, tua tau tsiaj tej los ua tib zoo haus noj thiab muab hlab xwb na, es dob xwb, txhob mus phom moj na, Ntaj Yaj na. koj twb yog ib tug neeg paub tab thiab ces mus ces ua zoo coj cov hluas nej mus ua tib zoo nawb. No ces lawv tseem mus lawm. Ces Ntab Yaj lawv tseem mus mus lawm, lawv mus mus ib hnub tav tau li ntawm 3 hmos lawv mus txog ntua pem nram lub niag roob tsuas Pham Lais. Ces thaum lawv mus txog nrad lauj, ces lawv txawm pom ib pab niag npua teb los dai ib nyuag ib lub niag hawv na. Ces nyuam qhuav zoo li nyuam qhuav dhau plaws ntawm lawv ib pliag zoj xwb, tsuj tej nyuag nplooj lwg mas tsuas ua kua av mas ntub ntsuab ntsuav lawm li no na, mas pab npua teb ntawd mas coob coob kawg nkaus li no. Mas cheeb tsam li ntawm 20 tawm tus ntawd ntag. Ho cov neeg loj neeg me lawm yeej muaj tag li no na, cov neeg loj ces yeej yog luaj nkaus li cov niag neeg maum nyuj ntag. Mas txheej laus thaum ub mas npua teb mas nws yeej muaj cov 8 tau 9 tau mus rau 10 tau li no na, ces yeej muaj cov loj loj li ntawd li no. Ces lawv pom pab niag npua teb ntawd ua ntub ntsuab ntsuav lawv ntawd lawm lauj, ces lawv cia siab tag zog na, ces lawv txawm tsuv kiag mus nrhiav kiag lub niag chaw pw ntag. Lawv mus nrhiav kiag tau ib qho niag chaw pw ces lawv txawm pw kiag ntawm ib lub niag zeeg tiaj muaj ib nyuag nyuam dej ntws los rau ntawd ces lawv txawm pw kiag ntawd, tua tau tsib loj los thiaj zoo tseev no na, ces lawv txawm pw kiag ntawd no ces lawv txawm los txo tsuag tej nyuag nra tso ntawd ces Ntab Yaj tseem hais rau Vam Thaiv thiab Pob Tsuas lawv tias ua li no na, ua Vam Thaiv thiab Pob Tsuas, neb coj uas Xyoob nrog neb mus, nej mus kuaj raws phab nyag taw tsua no rau phab nyag roob sab tid mus rau pob nram kwj ha tej, es saib puas muaj npua teb nyob li cas na. Ho kuv coj yawg hluas no wb mus pob pem hauv tsua pem saib puas pom uas sai nyob thiab ho puas pom uas tej nyuag nploos na, puas pom nploos tuaj noj txiv tej thiab ib chim saib puas tau tua tsiaj. Tseem hais li ntawd lawm ces lawv kuj tias ua li mas no ces thaum ntawd ces Ntaj Yaj thiab ib yawg hluas lub npe hu ua Txos na, ces Ntaj Yaj txawm coj kiag yawg Txos uas Ntaj Luag nkawd mus rau pob pem hauv tsua lawm. Ho cov hluas es Vam Thaiv thiab uas Pob Tsuas thiab uas yawg Xyoob no ces lawv txawm mus rau sab uas nram qab pob tsuas taw tsua ntawd mus rau phab zoov taug zeeg tiaj ntawd rau pob nram npuab tus dej no cheeb nrad saib puas muaj npua teb tawm thiab puas muaj nyuj qus mas lwj tej tawm no na. Ces lawv txawm mus kuaj nrad lawm. Ces thaum lawv mus txog puag nram tej nrad ces ub, pab npua teb lawv pom ntawd tej zaum yog pab uas los noj cov nyuag xawb tej nyuag txiv qhib txiv moog tej ntawd na. Ces yeej los tsuj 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 tej txiv qhib txiv moog mas noj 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 li li tej ntawd mas lub caij peb hlis ntuj no mas txiv qhib txiv moog nws kuj dua tag lawm thiab tsis tshuav tej lub nyuag puav ces pheej los xawb tej nyuag ntawd no na. Ces ub, tsis paub hais los tej txoj kab mas tsuas paub tsuj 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 tej av mas qawj qwb qees ho av liab plwb ploog xwb lauj. Ces lawv cia cia siab tas zog na. Ho yawg Ntaj Yaj thiab yawg uas Txos nkawd txawm los rau pob pem roob lawm ces nkawd tseem mus taug lub nyuag hauv tsua ntawd rau pob pem ces ua cas nkawd mus txog pob pem zaj nyuag ntav zag pob tsuas xwb yawg lug nto pem uas pob tsuas pem luag pem hauv pob tsuas na ua cas txawm pom kiag ib txoj nyuag kab nploos tuaj ntag lauj. Txoj nyuag kab nploos los pob tom hauv tsua tod los ces ub, nkawd muab ntsia ces txoj nyuag kab nploos ntawd ces du lug lug xwb ntag. Ces ntxim li zoo li muaj nploos coob kawg nkaus li thiab no ces nkawd txawm nuam zog rau puag tim ib puag ncig tid na ua cas txawm pom ob tsob nyuag txiv zib nyob tod. Ces nkawd hais tias, yawg Ntaj Yaj txawm hais tias, Ub Txos, wb mus ncig, wb mus xyuas ob tsob nyuag txiv zib tod saib puas yog cov nploos no mus noj tsob nyuag txiv zib tod ua cas txoj kab du lug rau tod thiab wb mus xyuas saib no ces nkawd txawm mus xyuas, mus saib na ub, nploos noj txiv zib tiag. Tsis paub hais mas hauv qab ntoo, hauv qab tsob txiv zib ntawd mas nploos noj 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 ib cheeb tsam ib puag ncig ntawd mas nploos noj cov txiv zib poob ntawd mas ua plhaw zawv rau hauv uas qab ntoo xwb ntag, ho du lug lug xwb. Mas ub, nkawd cia siab heev li no ces nkawd tig rov qab los lauj. Thaum nkawd rov qab los txog puag nram lub chaw nram no ces zoo li Vam Thaiv thiab Pob Tsuas lawv kuj los thiab. Ces Ntaj Yaj txawm hais li no, Ua li no nej mus kuaj es puas pom li cas? No ces Vam Thaiv thiab uas Pob Tsuas lawv nkawd tseem tias, Ub, peb mus kuaj nrad mas npua teb mas nyob du lug lug xwb os, kuj muaj cov yog neev nyuj qus lauj, neev mos lwj tej mas yeej los tsuj tsuj qub qub tshiab tshiab rau tej nrad thiab. No ces Ntaj Yaj txawm hais tias, Ua li no na, yog nej twb pom li ko thiab no mas ua li no, Hmo no mas peb tsis tau ua tsev tsis tau rauv taws li na, tsis tau phov li ntag. Yog peb phov ces tsam tej tsiaj no hnov peb ces yuav khiav lawm mas nej twb pom li ntawd no mas nej ib leeg mus nyob ib qho nrad saib puas tau tua li cas na. Es kuv coj txog wb mus rau puag pem wb mus, puag ta wb mus pem ces wb ho pom ib txoj nyuag kab nploos pem ces du lug lug thiab ces ho pom sai nyob nyob thiab ces wb pais pem lawm es saib puas ib chim zoj ceeb tsam li ntawm 8 moos 9 moos ces peb mam li los ua tsev los rauv taws ua mov noj na. Lawv tseem hais li ntawd ces Vam Thaiv thiab Pob Tsuas nkawd kuj tias ua li mas, ua li koj hais no ces thaum ntawd ces lawv txawm sib tham zoj li ntawd ces Ntaj Yaj nkawd txawm teg rov qab mus lawm. Ces Vam Thaiv thiab Pob Tsuas lawv ces lawv txawm mus rau sab nram puag ta lawv mus kuaj ntawd ces Vam Thaiv txawm mus rau sab lub nyuag kwj ha ntawd rau sab tim lub nyuag roob, roob hav zoov no na ces kom yawg uas Pob Tsuas no taug kwj ha ntawd rau puag nram ntav zag puag nram ub npuab tus dej Naj Cheeb nrad. Ho yawg Xyoob, niag hluas Xyoob ntawd ces kom mus nyob rau puag tim taw tsua tid es saib ib ntsis ib leeg mus nyob ib qho no ces yog tias tsiaj los no ces yus thiaj tau tua no mas. Ho yog sawv daws nyob ua ke no ces yuav yog los ncaj los tsis ncaj ces tsis tau tua li no. Ces lawv txawm mus nyob li ntawd, thaum lawv mus ces tav tos li ntawm 4 moos xwb na, ces lawv mus nyob tag chaw li ntawd lauj ces twb yog cheeb tsam li ntawd nyob nyob txog ntua li ntawm 5 moos tawm twb yog 6 moos ntawd lawm ces yeej tsaus ntuj zuag lawm ntag. Ces ua cas Ntaj Yaj ntsia ces ub, ib pab nyuag npua teb mas txawm sib tog los mas txawm sib tog zom zaws ho quaj zej zej zeb los ntag. Ces los ua zig ua zuag los li ntag ces Ntaj Yaj ntsia ces cheeb tsam li ntawm 50 los 40 mev rau puag tid ces npua teb mas nkag txaij vag los ntag lauj, tus loj tus me los muaj tag li os, tej tug niag mas loj nkaus thav twm li no na. Ces ub, yog saib saib ces yog npua teb los zus los zus los zus lauj ces yog yeej npaj npaj phom, yeej li kiag ob lub nyuag uas qe mos txwv rau hauv rab phom es ua qoom ntxhias tos thaum twg los pom dheev ces tua xwb no na. Ces ua cas yawg txawm tos tos li ntawd, ces ua cas tib pliag zog txawm los kiag ib nyuag me tsawv thiab tsam li ntawm plaub cheej ntawd txawm nkag los tshwm plaws ntawm uas Ntaj Yaj xub ntiag rau nrad ces cheeb tsam li ntawm rau xya daj rau nrad. Ces yawg yawg lug tua, yawg ntsia zoj cas yus nyuag me tsawv thiab ces kav liam lug txhob tua lauj, es cia seb cov nyuag loj puas los ces tua cov nyuag loj xwb thiaj li. Ces yawg txawm tos tos li ntawd. Ces thaum yawg tos tos li ntawd ces yawg uas Xyoob, niag hluas Xyoob ntawd tseem nyob rau sab tim taw tsua tid ces yawg tseem ntsia zoj cas tsis muaj dab tsi twb yuav tsaus ntuj ne no ces yawg tseem xav zoj tias tsis muaj dab tsi thiab ces kav liam lauj no ces yawg xav li ntawd ces yawg Xyoob no mas nws tsis hnov cov npua teb tim yawg Ntaj Yaj tim no, ces ua tim uas yawg Vam Thaiv tim no ces ua cas Xyoob tseem nyob nyob cas hlauv hlo ua koj mab cos nto saud, yawg taub hau saud yawg saib dheev na hlauv ib nyuag hmab txho hlauv hlo puag saum hauv tsua los rau saum yawg taub hau muaj cheeb tsam li ntawm tsib rau daj saum yawg taub hau xwb ntag. Ces nyuag hmab ntawd txawm xauj ntxig los rau yawg ces niag hluas ntawd ces xav xav tau phom thiab no mog ces yawg tseem xav zoj tias tsis muaj npua teb tsis muaj dab tsi lawm ces cia tua nyuag hmab no ntag, coj mus ua hmo na tsam ib ntsis tsis leb ua hmo no na. Ces nyuag hmab ntawd txawm los zaum tib pob ntawm txoj nyuag kooj mab ces txawm xauj ntxig rau yawg ces yawg ua zoo zoo qos qoo tso rau ntua log siab tib teg nraum nkig nkuav ces ua hav yeem lug ces tshuav pom Hmoob mas tsw paum ntxiag rau ub rau no xwb ntag. Ces thaum yawg tua tib phom no ces cov nyuag npua teb tim uas yawg Vam Thaiv tim no ces ceeb ces khiav vij voog rau puag nram kwj ha lauj. Ces yawg Vam Thaiv txawm yws dawb dom tias, Ua cas twb tias kom txhob tua tej nyuag tsiaj me no ne, es tua npua teb tua tsiaj loj tua nyuj kus xwb no es tseem mus tshoob phom dab tsi thiab ne? Ua no npua teb khiav tas lawm no, mus xuab tag npaum li. Yawg txawm yws yws li ntawd ces ho zoo rau qhov tias yawg Pob Tsuas txawm mus nyob rau pob nram kwj ha ces thaum ntawd ces cov npua teb ceeb ces npua teb tsis khiav rau qub qab os, tseem khiav taug kwj ha rau puag nrad ces vij voog rau puag nrad ces tseem mus ncaj ncaj rau yawg Pob Tsuas no na. Yawg nyob nyob ces ua cas khiav vij voog los ces yawg ntsia ces tib pab nyuag npua teb ces los sib cab daws los ces los ze rau ntawm yawg xub ntiag tsib raum daj ntawd xwb ces yawg yoog zog ces los loo tau ib nyuag thib ntsam li ntawm xya taus los yog yuav muaj yim taus ntawd ces yawg txawm ua zoo zoo xav tib phom rau nplooj puv ces khiav voog rau puag nrad lawm ntag. Ces yawg xav zoj tias tsis raug cas ne, yawg txawm mus zoj tom txoj nyuag qhov nyuag yawg tua ces yawg txawm taug kiag li ob dag peb dag rau nrad ces ua cas pom ntshav liab vog rau puag nram ub lawm ntag. Ces lub nyuag kwj ha los phem phem ntxhab ntxhab thiab lauj ces yawg xav zoj tias tej zaum raug no tab sis yuav tsaus ntuj thiab ces kav liam tsis tau luag taug lawm ces cia mus pem nkawd seb ua cas lauj no ces Pob Tsuas txawm los mus pem Vam Thaiv nkawd. Ces yawg txawm los rau pem no cas thaum yawg los txog pem Vam Thaiv nkawd pem no ces Vam Thaiv thiab Xyoob nkawd twb tsis mus zov npua teb tsis zov dab tsi os ces nkawd los zaum ke nkawd txawm sib ywm dawb dos tias Vam Thaiv ces yawg ua Xyoob tias koj es kuv xav tias tua npua teb los tua mos lwj lawm no cas mus tua tib niag hmab xwb koj na mus xuab tag npaum li. Mus tua hmab xwb ua rau cov npua teb ntawm luag khiav vij voog tas lawm no tsis laib tua no. Ces yawg Xyoob ntawd tseem hais tias tsis tua hmab xwb las es, twb tsis pom dab tsi thiab twb tsis hnov npua teb los thiab ces hmab los ces kuj xav tias tsaus ntuj tsis muaj dab tsi ces tua hmab tsam ib ntsis lawv zaub ua hmo no ces tua hmab xwb no ces Pob Tsuas los tshwm plaws ntawd ces Pob Tsuas tias neb tua dab tsi na? No ces nkawd tias tua hmab xwb a. Ces nkawd tias li koj tua dab tsi thiab? No ces yawg Pob Tsuas ntawd txawm tias ub, kuv tua ib nyuag npua teb loj tas tas nkawd ceeb tsam li ntawm xya tau los yim tau ntawd ntag. Tib phom rau nplooj puv ua cas txawm tsis tuag thiab txawm khiav voog rau puag nrad thiab ces ib leeg xwb ces tsis tau luag taug li ces txawm los hais neb ces saib peb puas mus taug no. Mas npua teb no mas tej laus yeej txwm hais tias yog raug phom lawm ces yeej tsis zoo mus taug li no. Yog teb ua pom paj pom ntshav liab vog lawm ces yeej tsis tau luag mus taug li no na. Yog koj taug ces yeej npaj cov phom zoo qoom ntxhias xwb mas maj mam nkag mus taug xwb, ho yog koj muaj aub ces tso aub ua ntej yus mas mam taug lawv aub qab no, mloog ob lub suab tsem xwb no na. Yog pom li cas ces koj thiaj tau luag qib no na. Ces lawv txawm sib hais sab li ntawd ces Pob Tsuas txawm tias ua li no peb puas mus taug nyuag npua teb nrad na? No ces yawg Vam Thaiv txawm tias ub mus a, ua li no ces Xyoob mus ua hmo rau wb mus taug koj nyuag npua teb ntawd saib puas tau. Ces nkawd txawm hais li ntawd ces Xyoob txawm mus hmo lawm. Ces Vam Thaiv thiab Pob Tsuas nkawd txawm mus taug yawg nyuag npua teb yawg tua. No ces nkawd txawm mus taug nyuag npua teb yawg tua nrad lawm. Ces Xyoob los txog pem no ces Xyoob txawm los lob taws ua zis ua zuag ces muab luag ua zis ua zuag ces tus zoo tsuj los tsuj, ho tus zoo ua txiav los txiav li no na. Cov me xwb ces yawg yeej muab rho ko taw tsuj ko taw dam ces nrov nkij nkij nkuaj nkuaj li, ho cov nyuag cav loj ces yawg xuas riam txiav xwb no na. Ces txawm sau tau tib raj taws ces tib pawg taws no na ces yawg tab tom rauv kiag taws ciaj kiag xwb no lauj. Ua cas tseem tsis tsuag tsis tsuag tsis zuag rau puag tod. Ntseg zog txawm hnov tsis thuaj tsis thuaj tsis thuaj ib tug neeg los no ces los ze tsawv yawg tib ntsia mus saib na, ua cas txawm los tib tug hluas pov thawj. Yawg tseem xav tias yog Pob Tsuas thiab uas Vam Thaiv nkawd los na ua cas ho tsis yog nkawd ho tib tug hluas pov thawj xwb no lauj. Ces thaum ntawd yeej tsaus ntuj na ces niag hluas pov thawj ntawd txawm tias, Ub, kwv tij, nej tuaj dab tsi na? Nej tuaj tsham zoov tsham tsuag los? No ces uas Xyoob txawm tias, Peb tuaj tsham zoov tsham tsuag no mas. Es koj mus dab tsi thiab koj ho los txog no? No ces pov thawj ntawd txawm tias, Ua, kuv niam thiab kuv txiv peb tuaj teb nraud na, peb tuaj teb nraud, kuv tuaj yos hav zoov rau pob saum roob saud, kuv hnov nej tua tua phom nram no, kuv los saib saib nej puas tua laib uas tsiaj loj es kuv yuav nrog nej pais ib qho nqaij coj mus noj ua teb tod na has. Ub, tau ib ntus no nqhis nqaij kawg nkaus li os, tsis noj nqaij li no ces Xyoob txawm tias, Tau kawg mas, peb tseem tua ib nyuag npua teb tseem khiav ua ntshav liab vog rau nrad cia saib nkawd mus taug saib puas tuag, yog laib no ces nyiag nqaij xwb ces sib pam noj no mog. Txawm hais li ntawd ces ua cas Xyoob mam ras txog tias, Ua cas niag hluas pov thawj no cas ho paub lus Hmoob thiab ne? Yog tseem xav zoj li ntawd. Ces Hmoob thiab pov thawj no mas tau paub mas tej zaum uas Hmoob no mas nws dawb dawb os, pov thawj mas nws dub thiab nyias yeej muaj nyias khaub ncaws hnav na, txheej thaud na. Yeej pov thawj yeej hnav khaub ncaws pov thawj, ho Hmoob no yeej hnav khaub ncaws Hmoob os. Ces nkawd txawm sib tham li ntawd. Ces yawg pov thawj ntawd txawm nug Xyoob hais tias, Es ua li nej tuaj no ne, nej puas muaj yeeb thiab na? Ua teb tod peb hnub no mas sab sab li mas nqhis nqhis yeeb kawg nkaus li os. Txawm hais li ntawd lawm. Ces Xyoob txawm tias, Peb tsis muaj tus haus yeeb na, tiam sis muaj ib nyuag tij laug kuj haus luam yeeb thiab mas. No ces yawg pov thawj ntawd txawm tias, Yog li ntawd ces ib pliag tso kuv tuaj kuv saib nej puas laib nqaij, kuv nqa ib qho nqaij pam nrog nej pam ib qho nqaij mus noj thiab kuv los haus ib ob khawv yeeb rau kuv mus na. Ces txawm tham li ntawd ces yawg pov thawj ntawd txawm tshawb nyo rov qab mus lawm no. Ces yawg Xyoob txawm tias, Xyoob txawm tias, Koj mus lawm los kwv tij? Ces yawg tias, Mus lawm. Yog laj laj mus no ces nyob mas nyob, tej zaum ib pliag zoj no ces lawv los thiab. Yawg, Tsis ua cas, mus lawm, mus nyias tsis deb tsis ze thiab ces ib pliag rov qab tuaj. Ces txawm hais li ntawd ces niag pov thawj ntawd tshawb nyo lawm. Ces yawg rauv kiag taws tau ciaj ciaj ces tab tom muab lauj kaub coj los teeb kiag yuav ua mov xwb no lauj. Ces ua cas yawg Vam Thaiv thiab Pob Tsuas nkawd twb los lawm. Ces thaum nkawd mus taug nyuag npua teb nrad ces nkawd taug mus tsis deb puag nrad ces npua teb kuj tuag nrad thiab ces nyias hav zoov ces tsis zoo sib hu ces nyias loj loj thiab ces nyav nyav nkawd kwv tsis tau thiab ces nkawd tseem muab hlais tau ob ceg qab, nkawd ib leeg ev ib ceg qab los. Ces tag kis pom kev rau lawv mam li mus muab cov nyuag ntawd coj los luas, mas ev cov nyuag ntawd coj los luas es coj los qha na. Ces lawv tseem muab ob ceg nyuag npua teb coj los pov pis poog rau ntawd. Ces Xyoob txawm tsis tau qhia rau nkawd thiab os. Ces nkawd los txog zoj li ntawd xwb ces ua cas Ntab Yaj thiab yawg Txos nkawd twb los thiab. Ces Ntab Yaj thiab Txos nkawd los ces nkawd kuj ev tau ob nyuag nploos los thiab no. Ces uas yawg txawm muab lauj kaub coj los txawb kiag tau ua mov ces yawg ua kiag tau mov, ncu kiag mov rau hauv qhov cub xwb ces yawg mam li hais qhia rau Ntab Yaj thiab qhia rau Vam Thaiv lawv tias, Ub, puas tab nej mus yos tag es kuv los rauv taws no ua cas kuv nyuam qhuav rauv tau taws ciaj kiag xwb no rib rhuaj rib rhuaj tod los ces kuv saib qhuas yog nej no kuv saib no tsis yog nej, ho yog ib tug hluas pov thawj, tseem hluas ntxiag ib yam li kws Txos wb xwb ntag. Niag pov thawj ntawd txawm hais tias, uas lawv ua teb sab nraud ne, yawg tuaj yos zoov tim lub nyuag roob tid no yawg pom hnov peb tus tua phom, yawg los saib seb peb tua tau tsiaj loj, yog tua laib no ces yawg yuav los nrog peb pam ib qho nqaij thiab yuav los haus ib ob khawv lus yeeb rau yawg mam li rov qab mus na. Yog hais li ntawd yawg txawm hais rau kuv li ntawd ces yawg txawm rov qab mus lawm no, ib pliag yawg mam li tuaj no na yawg hais na. Ces thaum uas Xyoob piav kiag li no xwb ces lawv twb tsis tau paub, tab sis Ntab Yaj nws yog ib tug neeg paub tab tsaws thiab, Ntab Yaj no mas nws hnub nyoog twb tsam li 30 tawm xyoo thiab ces nws yog paub qhov siab qhov nqi lawm no. Ces Ntab Yaj lub siab lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav zoj tias, Ub, tej zaum xyov puas yog neeg na. Txawm li cas los puas chawj lauj, ib pliag seb tuaj seb yus mam li ua tib zoo saib seb yog neeg los tsis yog no na. Ces lawv tseem rauv kiag tau taws ua mov noj, ces yawg Xyoob txawm hais zoj li ntawd ces Xyoob tseem muab niag mab nqa hlo los yuav muab hlawv no lauj. Tab tom yuav muab hlawv no ces Ntaj Yaj txawm tias, Ub, koj ua dab tsi no? Ces Xyoob txawm tias, Muab niag mab no hlawv ua coj los rau peb ua mov na, tsis laib zaub ua mov. Ces Ntaj Yaj tias, Ub, tsis hlawv tsis hlawv, tus ko ces tsis tau siv na, yuav ua los tag kis rau mam ua. Nkawd twb ev tau ob ceg npua teb ntawd los ne, kuj muab ib ceg npua teb ntawd coj los ua xwb no mas. Noj nqaij npua teb xwb, mab ko yuav noj los tag kis tso, niag mab ko na. No ces yawg tseem muab niag mab ntawd tso tseg lawm. ces tseem muab ib qho nyuag nqaij npua teb coj los luam coj los ua rau lawv noj no ces thaum lawv muab haus lawv noj mov tag nrho xwb no lawm, ua cas tseem hnov rhib ruag rhib ruag rhib ruag tom los ntag. Ces thaum xub puas tab yawg los mas niag hluas pov thawj ntawd los mas nws tsis nqa dab tsi li no. Ua cas thaum nws los txog ntua ntawd lawv ntsia dheev cas yog ib tug hluas pov thawj tiag. Ces lawv tseem los rhib ruag rhib ruag ntawd ces tseem txib ib rab nyuag riam rau ntawm duav, ho tseem nqa tau ob yam nyuag kav theej los thiab no na. Ces tseem tias, Ub, kwv tij nej tuaj yos coob npaum no thiab sav? Tseem hais li no ces yawg Xyoob twb paub os, yawg Xyoob mas rau qhov puas tab nws twb pom ces nws tias, Peb yos coob npaum no ho, es koj twb rov qab tuaj ntag ces koj mus ceev luaj li, tuaj ceev luaj li. Ces niag pov thawj ntawd txawm tias, Kuv nyob, peb nyob qhov nyuag nraud xwb ces kuv tuaj ces yeej tsis deb tsis ye thiab ces tuaj txog thiab mas. Ces Ntaj Yaj yeej paub tias, Ub, tej tus no xyov puas yog neeg na, txawm li cas los puas chawj, mam li ua tib zoo saib seb yog neeg los yog ua dab li no lauj. Rau qhov ntshai tsam ho yog cov niag pov thawj es nyob puag nram es qab tsuas meej es nram tus niag dej Naj Cheeb puag nram ub tuaj thiab no ces ho ntshai li ntawd thiab no ces lawv tseem nyob zoj, ces tseem tham zoj xwb ntawd na ces tus ntawd txawm nkag los ntawd txawm tias, Ub, nej tuaj puas laib tsiab? Ces yawg tias, Tuaj laib nyuag npua teb thiab mas, ho nyav nyav ces wb ev tau ob ceg los rau koj. Ces yawg tias, Ub, yog li ntawd mas ib chim kuv los nrog nej pais ib qho nqaij nqa mus tsev na. Ces tau kawg nqaij xwb na, tau kawg sib pab ib leeg ib qho noj los yeej tau. No ces yawg pov thawj ntawd txawm hais tias, Ub, tij laug, hais kiag rau yawg Ntaj Yaj na hais tias, Tij laug, zoo li hais tias koj haus yeeb thiab na, koj haus luam yeeb thiab na, xav nrog koj thov ib ob kab luam yeeb haus na has, nqhis luam yeeb kawg li. Ces Ntaj Yaj txawm tias, Tau kawg mas, nyuag luam yeeb xwb cas tsis tau. Ces Ntaj Yaj txawm muab kiag tau ib qho nyuag luam yeeb coj los kauv kiag tau ib daim nyuag ntawv cev loo rau yawg niag pov thawj ntawd ces cas niag pov thawj ntawd tsis kam txais. Pov thawj tias, Ub, kuv tsis haus cov nyuag ko, kuv tsis paub haus es kuv haus yeeb thooj xwb no na. Ces Ntaj Yaj kuj txuas tau ib nyuag yeeb thooj thiab ces Ntaj Yaj txawm nruab nkaus tau ib qho nyuag rau lub nyuag yeeb thooj rau yawg haus. Ces ua cas yawg tseem muab hlwv dub dhej dub dhej thiab no lauj, ces tib hlwv tib pam luam yeeb rau ces yawg tseem txham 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 tseem hnoos hnoos hnoos. Ces tseem tias, Ub, tij laug, koj kab luam yeeb no zoo li tsis qab na, muaj ntsis iab, xav haus cov qab zog na puas muaj no ces Ntaj Yaj kuj tias, Qab zog los muaj, yog koj haus los kuj muaj no ces Ntaj Yaj txawm muab kiag tau cov nyuag nplooj luam yeeb ib nyuag nyaum zog ntawd nruab nkaus rau yawg haus thiab no. Mas cov khwv khwv haus luam yeeb li uas tsis hais koj tsis hais leej twg li no na, mas khwv khwv haus luam yeeb no mas lawv yeej nqa cov nyuag nyaum zog thiab cov nyuag tsuag zog. Cov nyuag tsuag zog no ces lawv coj mus kauv ntawv haus, haus yeeb thooj, ho cov nyuag nyaum zog no ces lawv yuav coj mus kauv ntawv haus no na. Ces cas lawv mus txog ntua ces cas yawg tseem nruab nkaus tau cev loo rau yawg uas nyuag pov thawj ntawd ces nyuag pov thawj ntawd txawm txais nkaus mus tib nqus ua cas yawg tseem txham txham hnoos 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 thiab lauj. Ces yawg pov thawj ntawd txawm tias, Ub, tij laug, koj kab luam yeeb no iab iab na, tsis qab, es puas muaj cov qab los kuv xav haus cov qab qab na tij laug. Txawm hais li no lawm ces Ntaj Yaj kuj tias, Ub, luam yeeb ces tsis muaj na, yeej muaj cov qab li ko xwb. Ces ua cas nyuag pov thawj ntawd txawm taus tes kiag rau Ntaj Yaj lawv cov nyuag phom ntawd lauj. Es koj ne, muab ib kab ntawm koj los kuv haus, haus cov ntawm koj mas thiaj qab na tij laug. Cov no tsis qab li, haus tsis kuj yees li, kuv xav haus ib kab ntawm koj thiaj haus kuj yees. Ces taus tes kiag rau lawv cov nyuag phom ntawd lauj, ces ub, tsis hais leej twg lauj, thaum ntawd ces los pab nyuag ntawd paub kiag lawm tias tus no ces tej zaum tsis yog neeg lauj, yog dab ntawd lauj, zoo li uas yawg Ntxoov Khwb cov lus hais ntag lauj. No ces yawg Ntaj Yaj txawm tias, Yog koj xav haus cov qab qab no los kuv mam li muab koj haus na. Koj xav haus kab qab qab no kuv mam li muab no ces yawg Ntaj Yaj tsawv nkaus tau Tab yog rab nyuag phom los ces qhau loo phaj kab ces los ntsis phom rau ces cas cav npuav nkaus ntsis phom ntag. Ces yawg txawm nyem tib teb ua nws tsis paub hais yeem lug ho tsuas hnov mas tshuaj phom Hmoob es pa tshuaj phom Hmoob ntawd mas tsw poom ntxiag rau ub rau no xwb ntag. Ces ua cas yawg pab thawj ntawd tseem txham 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 hnoos hnoos ob peb nyuag suab ces txawm nti hlo tau cov nyuag suab rau xib teg rau lawv saib xwb ntag. Ces ub thaum no ces lawv tug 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 ntshai lauj. Ces thaum no ces tsis hais uas yawg Vam Thaiv thiab yawg Pob Tsuas ob nyuag tsov tom khav theeb no ces lam khav theeb ntawm qhov tsaus xwb, thaum pom kiag li no mas yeej hais tsis tau ib lo lus ho tsuas pom mas zis thiab quav mas txias ntsuab ntsuav hauv ris xwb ntag. Lub nyuag tsov tom phom moj khib xuab no na, ob nyuag quav quav ob nyuag nplob no mas lam khav theeb ntawm qhov tsaus xwb, pom kiag mas tau luag li. Txos thiab Xyoob nkawd mas yuav tsum tau luag zog nkawd thiab no na. Ces ub thaum no ces dab yaj tsis rov qab, yawg pab thawj ntawd tias haus ntxiv thiab tij laug no ces dab yaj tsis rov qab tswm kiag tau nruab nkaus cev hlo rau npov nkaus, rov qab qhau los phaj kab nyem tib teb nrov poob ua nws tshuaj phom Hmoob mas tsw paum ntxiag thiab xwb. Ces ua cas yawg ntawd rov qab nug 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 ces txham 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 ces nti tau cov nyuag suab ntawm rau ntawm xib teg los rau lawv saib thiab xwb ces ub thaum no ces koj ntsia kuv kuv ntsia koj ces tus twg tus plhus dub tag lauj. Ces niag hluas pab thawj ntawd txawm hais li no lawm, Ub tij laug, tau nyog lawm thiab, tiam sis mas koj puas kam kam ces muab koj ib nyuag nas ntawm koj rau kuv noj no mas. Ces qhov tseeb tiag mas lawv yeej tua tsis tau ib nyuag nas li no na. Ces ua cas yawg Ntab Yaj txawm tias, Ub es, peb twb tua tsis tau nas ne, es koj yuav noj nas li cas? Yog koj noj no ces hlais ib qho nqaij mus teb ntawd rau koj nqa mus xwb las. No ces yawg ntawd tias txawm taw tes kiag rau uas Txos thiab Xyoob ob nyuag hluas hluas ntawm no lauj, Ntawm koj ne, tij laug, ob tug ntawm koj ntag nas na, es koj yuav muab tus twg ces muab tus twg los yeej tau li. No ces ub Ntab Yaj tias, Tsis tau li kwv, cov no ces ob tug no ces yog kuv cov neeg xwb kuv tsis pub lawm, mas koj noj tsis tau. Ob tug ntawm nas ntawm no mas tawv tshaj laus koj noj tsis tau lawm, mas tsis pub koj noj. Ces yawg pov thawj ntawd txawm tias, Ub, yog tsis pub kuv noj mas tij laug lawm, koj yuav tau nrhiav ib qab luam yeeb qab qab kuv haus lauj, tsis muab na. Yog tsis nrhiav tau luam yeeb qab qab kuv haus ces kuv noj ib tug xwb na hos, kuv muab ib tug coj mus noj na hos. Thaum ntawd ces Ntab Yaj txawm tias, Ua, yog koj xav haus kab luam yeeb qab los kuv mam li nrhiav na. No ces yawg xav zoj tias, Ub, twb tua ob phom no lawm, mas zoo li tsis pom ua cas li mas yuav tau nrhiav tswv yim tua saib puas laib lauj. Yog tsis nrhiav tswv yim mas tej zaum peb yuav tuag tag li lauj no ces yawg tseem xav xav li ntawd yuav ua cas lauj, tsis muaj ib zaj khawv koob tiv thaiv yus tus kheej li thiab os, ua ib yam twg los zaj tsis tau li no ces yawg tseem xav zoj, Ub, ua cas ho muaj, yog npaj tau ob lub nyuag tshig kub na, ob lub nyuag ntsiav kub loj li nkaus lub nyuag ntsiav kws ntawd ib qho mas twb yuav xav muaj li ib txiaj lawm no ces tso ho ib lub nyuag nab soob pob thiab. Ces txheej thaum ub mas lawv yeej npaj raws tej tshig kub ntawd thiab tshig tooj, tej mos txwv kub mos txwv tooj ntawd rau hauv nab es txhawm rau yuav tau tua tej dab ub dab no no ces yawg tseem xav zoj tau li ntawd ces yawg tseem muab kiag tshuaj coj los tswm tsuag tsuag tag nrho xib xyoob coj quav kiag ces yawg tseem hais rau yawg uas pov thawj ntawd tias, Ua siab ntev tos no, yog koj yuav haus kab luam yeeb qab na kuv mam li nrhiav no ces yawg txawm suas zog tau, muab kiag tau ces suab coj tswm kiag ntxiv rau thiab ces quav kiag tsis zoo, muab kiag tau lub nyuag ntses kub ntawd xuas kiag nyuag kub ntawd pov rhees hauv ntsis phom ces yawg txawm nti kiag tib toj khaub ncaug tsuab kiag ib qho nyuag av rau hauv thiab ces yawg cev hlo rau yawg pov thawj ntawd tias, Haus lawm, koj yuav haus kab luam yeeb qab na. Ces thaum ntawd ua cas yawg pov thawj ntawd tseem xooj xaim no na ces txawm tias, Tsis haus, tsis haus, yog koj kam ces tsis haus es muab ib nyuag nas kuv noj xwb no ces Yawg uas Ntaj Yaj txawm tias, Haus ho, koj twb yuav haus qab qab ne ces haus lauj, kuv twb npaj laij ne, ces haus. Ces yawg Pov Thawj ntawd txawm cam tsis yeej yawg Ntaj Yaj ces yawg Pov Thawj txawm txais nkaus, ces yawg txawm nyem qhov los paj kab nyem tib teg ua nws zaum ntawd ces tsis noos tsis txham li ho sawv tsees tib tug dub nciab ces nrauv ruag rau puag nram ntawm niag qab cub ua txiv taws yam liab vog ces thaum sawv tsees ntawd ces tsis yog neeg lauj, tib tug mas tuaj plaub nyeg ho taub ntswg ntev dhawv cuag taub ntswg aub mas sawv tsees mas txeej nkaus yog ib tug txiv neej yawg li, ho tib co nyeg rau mas ntev tsis ntev lauj ces nrauv ruag rau puag nram kwj ha lawm ces ntseg zog ces ua cuag lub nyuag suab laj npua ces quaj nrov zeb no puag nram kwj ha tuaj li ntag lauj. Ces ub thaum no ces lawv ntawd ces plhu dub tag li, koj ntsia kuv kuv ntsia koj lawm xwb. Ces lawv txawm nyob zoj ib nyuag pliag li cheeb tsam li ntawm kaum tawm nas this thiab xwb no lauj, ua cas tseem hnov ib lub nyuag suab hu tias, Lawv, lawv, lub nyuag suab poj niam hu na, nej nyob tim ko nej puas pom kuv tus tub tuaj tim ko na? Ces yawg uas txos tseem yuav luag teb, ces Ntaj Yaj txawm tsis teb lauj, tsis teb lauj, nej na, kav tsij nyob twj ywm npaj phom seb tuaj yog dab tsi ces saib yog neeg yog dab xwb twb yog qhov yog kub no xwb ntag nawb no ces txawm hu hu, ua cas lawv tsis pheej tsis teb ces txawm ntsiag zog tias ces txawm hnov rig ruag rig ruag rig ruag los tshwm plaws tod. Ces txawm tias, Ub, nej nyob ntawm ko xwb sav? Ces Ntaj Yaj los txawm tias, Peb nyob no xwb mas muaj dab tsi? Nej nyob ntawm ko xwb cas kuv hu nej npaum no nej tsis teb li? Es nej puas pom kuv tus tub tuaj no? Ces lawv tias, Pom kawg mas, pom tab sis mas koj tus tub tias nws tuaj txog no ces nws txawm nrog peb tham zoj ces nws txawm tias nws haus ob kab lawm yeeb no ces peb muab ob kab lawm yeeb rau nws haus ces nws txawm mus ntawd rau nrad na. No ces niag pov thawj ntawd txawm tias, Ub, es nej nqa tau lawm yeeb tuaj thiab los? Yog nej nqa tau lawm yeeb tuaj thiab ces nkag nqhis lawm yeeb kawg nkaus li, xav haus ib kab lawm yeeb thiab na, nej puas kam? No ces Ntaj Yaj lawv txawm tias, Kam kawg mas, lawm yeeb xwb ces haus tau kawg li. No ces Ntaj Yaj tseem nruab kiag tau ib nyuag yeeb, ib kab nyuag yeeb rau lub nyuag yeeb thooj thiab no lauj. Ces kiag rau niag maum pov thawj ntawd ces maum pov thawj txais nkaus coj mus nqus tib pas rau ces ua cas nug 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 txham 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 ces txawm tias, Ub, kab lawm yeeb no iab iab li os, tsis haus, puas muaj cov qab zog no lawm? No ces Ntaj Yaj txawm tias, Tsis muaj na, cov qab zog no tsis muaj lawm. Ces niag maum pov thawj ntawd txawm taw tes kiag rau lawv cov nyuag phom thiab no lauj. Ub, haus ib kab ntawm neb na, muab nyuag yeeb kab ntawm neb los rau kuv haus thiaj qab haus thiaj kuv yees os. Cov niag no mas haus iab lawm tsis xav haus no ces Ntaj Yaj yeej paub kiag tias yog qhov qub thiab xwb lauj ces Ntaj Yaj txawm tsawv nkaus tau rab nyuag phom cev hlo rau ces coj mus npov nkaus tau ntsis phom lawm thiab ntag, niag maum pov thawj ntawd na. Ces tsawv nkaus ntsis phom npov nkaus ces yawg txawm qho los paj kab nyiam tib teg nrov poob no rau ces ua tshuaj pom muab tsw poom txiag puv ib cheeb tsam ib puag ncig ntawd thiab ces ua rau niag maum pov thawj ntawd tseem txham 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 nug nug nug, ua cas tseem nti tau tib yawg suab los thiab xwb ntag. Ub, yog tus poj niam na ua cas mus tawm cuag hlau thiab xwb no lauj. Ces lawv los tus twg los tus ntshai li thiab lauj no ces tias, Haus ntxiv thiab, haus ntxiv thiab, kav tsij muab haus ntxiv thiab ib nyuag cuab zog ntau zog thiaj kuv yeej no ces yawg tseem quas kiag tsis zoo, muab kiag tshuaj muab kiag suab tswm tsuag tsuag cev hlo rau, npov nkaus rov qab nyiam tib teg rau ua nws nug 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 txham txham txham. Ces hais rau lawv tias, Ub, xav haus cov qab zog no thiab puas muaj lawm? No ces Ntaj Yaj txawm tias, Muaj muaj muaj, cov qab no yeej muaj kawg tau ua siab ntev na, cov qab qab no mas yeej npaj ntev zog no ces yawg Ntaj Yaj tseem tswm tsuag tsuag tau phom ces yawg xav zoj tshuav ib lub nyuag tsig kub thiab ces tsawv nkaus tau nyuag tsig kub, yuav muab tso rau hauv ntsis phom, muab lub nyuag tsig kub saib ob peb muag zoo li khuv xim tsawv thiab. Tiam sis ho muab xav tias ub, yog lub nyuag tsig kub no yus tsis muab tua nyuag no thiab mas tsam peb puas dim ces kav liam lauj, khuv xim luaj twg los kav liam, muab tso rau tua xwb lauj no ces yawg tseem muab tso kiag rau hauv nti tib tawb qaub ncaug tsuab kiag ib qho av rau hauv ntsis phom ces hlo rau nyuag maum pov thawj cav mas txais nkaus tau npuav nkaus yawg qhov los paj kab nyem tib teb ua nws. Zaum ntawd ces sawv tsees tib tug dub lug nrov ruag rau puag nram kwj ha thiab lauj. Ces dhau plaws ntawd ces ua tib nyuag suab ces cuag maum npua qhuav nrad ces ntseg zos, ces tseem hnov li tej poj niam ntsaj ntsaj ntag lauj, ntsaj yau zus yau zus yau zus yau zus ces tseem ntseg nrad ntag. Ces thaum nyuag tub es yawg xub tuag ntawd tseem tib lawv muab tua ces dhau plaws ntawd ob nyuag kav theej, nyuag hluas pov thawj ntawd nqa los ces thaum ntawd lawv saib ces ob yam nyuag qws lawm xwb no na, ob nyuag taug pas xwb no, ob nyuag khaub qhuav xwb no ces ub lawv xav tsis tag li. No ces thaum lawv tib phom rau nyuag maum ntawd ces nyuag maum ntawd nrov ruag rau nrad ntsaj ntsaj ntseg zog nrad xwb ces ua cas ntseg zog tib pliag xwb no lauj, cheeb tsam li ntawm tsib rau nas this thiab xwb no, ua cas tuaj tib nthwv cua mas txias zias tuaj xwb dhau plaws. Ces tseem hnov los tsis ruag tsis ruag tsis ruag tom los thiab lauj. Ces los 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 tshwm plaws ces lawv saib no tib tug yawg pov thawj hnub nyoog cheeb tsam li ntawm 60 tawm xyoo thiab no lauj, plaub hau dawb paug ho nres ib tug nyuag pa mas pom hniav mas liab ploog xwb no na. Ces txawm ris kiag ib rab nyuag riam pas tw los, ces txawm hais tias, Ub, nej nyob no puas tab kuv nyuag tub hais tias nim yuav los nqa ib qho nrog nej thov ib qho nyuag nqaij npua teb thiab nim los haus ib ob kab luam yeeb ntawm nej no nws mam li los ne, nej puas pom kuv tus tub es kuv tus tub tsis los thiab kuv poj niam tseem tuaj nrhiav kuv tus tub thiab ua li nej puas pom kuv poj niam thiab kuv tus tub nkawd? Ces Ntab Yaj lawv txawm tias, Ub, tsis pom lawm, peb yeej nyob peb no peb tsis pom lawm. Ces yawg pov thawj ntawd tias, Txhob dag dag os, kav tsij qhia seb yog nej ua cas rau kuv poj niam thiab kuv tus tub nkawd xwb mas. Ces Ntab Yaj tias, Peb tsis pom tiag na, peb yeej tsis pom li hos. Ces yawg tias, Nej cov no nej tsis txhob dag dag, kav tsij qhia kuv ncaj ntag, kav tsij ncaj ces ncaj nej pom ntag hos. Ces Ntab Yaj lawv tiag hos, peb tsis tau pom koj tus tub koj poj niam los no li na, pas peb nyob peb tsam no tsis tau pom los li na, cas koj hais li koj? Ces niag pov thawj ntawd txawm tias, Heev diam os, tsis ntsia seb nej yuav tawv mus twg nej yuav pom xwb mas. Ces yawg dhau plaws rov qab los ces ntseg zog li ob peb nas this xwb ces ua cas hnov tib lub suab ces nrov zeb cuag li xob lag npua thiab ces ntseg zog nrov ib yam dais ua thiab ces ntseg zog txawm ua tib nyuag suab nkaus no thiab ces ho yog cua daj cua dub ces tsis paub hais ces nrov vij vub los ho zoo li tej nyuag ceg xyoob ceg ntoo ces hnov dam rig ruaj ruaj li ces ua yus thaum ntawd ces lawv ntshai heev lauj. Ces lawv tseem sau kiag muab ceg nrau qaum lawv sib ib kiag ces lawv nyob ces twb ua li ntawd li ib xuab moos li no na. Ces Ntab Yaj txawm hais kiag li no, Ua li no na, tsaus ntuj thiab ces peb yuav khiav los saum khiav puas dhau. Mas ua li no tej laus yeej tias peb pw no ces peb yuav tau tso peb cov nyuag ko taw los sib ua ke, es peb pw ua ceg xab cum na, seb peb puas dim xwb lauj. No ces lawv txawm nyias pw nyias ib qho, pw li ib puag ncig ntawd, ces txawm tso cov nyuag ko taw los sib ntsauv ua tib qho ua ke. Ces ua cas lawv txawm pw pw ces ntshe nyiag, thaum lawv pw li ntawd ces ntshe nyiag dab phim nyuj vais ntawd los ces nws yuav tsis kam tom lawv thiab no cas ces pheej ncig mus ncig los ntawm lawv ib sab ntawd ib puag ncig ntawd. Ces ua ua ces lub nyuag suab cua daj cua dub ntawd ces twb ntsiag lauj. Ces twb ntsiag zus ntsiag zus twb tsis ua heev no lawm. Ces lawv txawm pw ib tag hmo thaum ntawd tsaug zog thiab na ces nyuag hluas na, thiab Ntaj Yaj lawv tsaug zog thiab ces cheeb tsam li ntawm uas Twb ib tag hmo li ntawm 12 moos lawm no lauj, ces ua cas tseem tsaug tsaug zog lauj, ces ua cas yawg Vam Thaiv nyias pw tsis xaus thiab ces Vam Thaiv tseem sawv tuav mos theeb ces tseem sawv kiag khiav lauj, sawv kiag khiav ces ua yuv thaum ntawd ces ua cas Txom thiab Vam Thaiv nkawd txawm pw ua ke ntawd os. Ces thaum no ces Vam Thaiv sawv kiag ces Txom yeej hnov thiab sawv kiag khiav voog rau nrad ces hnov ua tib suab xwb ces pawv ntais lawm ntag. Ces txawm hnov tib suab tias pab no ces txawm pawv ntais qhov ntawd xwb ces yawg Txom txawm tib tsaug kab lus teb rau xyuas mus nrad cas tsis pom ces txawm tias koj mus twg na, Vam Thaiv koj mus twg na? Ces thaum ntawd ces Ntaj Yaj lawv hnov na lawv sawv tsees lawv tias ua cas. Ces Txom tseem tias xyov li lauj, Vam Thaiv wb pw no xyov yog ua cas yawg tuav mos theeb no ua cas yawg tseem sawv khiav lawm ces cia li pawv yawg lawm. Ces Ntaj Yaj lawv tseem mus nrhiav soj no ces lawv tseem muab kiag tib phom rau ntawm tes, tuav kiag phom ntawm tes ces kab kiag teb mus nrhiav kiag ib puag ncig rau ntawd ces cas tsis pom li lauj. No ces Ntaj Yaj txawm tias kav liam na, yog tsis pom ces kav liam peb rov qab mus pw twj ywm li qub xwb mus nyob li qub seb ua cas lauj, tag kis rau mam saib lauj no ces lawv tseem rov qab los, los ob peb ruam nram toj no xwb ua cas Txom txawm sim hnov nroo kiag mob plab txawm sim ua cas mob mob kuv plab no na. Ces Ntaj Yaj txawm tias mob plab, ces mob plab los kav liam los tsuag tsuag no ces lawv tseem los kiag ob ruam xwb no ces zoo li Txom tseem tias mob plab dhau yuav dim quav li quav yuav los ris li nej nyob twj ywm ko kuv tso quav rau no ces Txom tseem tshuv kiag rau nram toj ces tseem tso quav tsis yog ua tso ces tsis yog tias los ib yam quav los lauj, tseem hnov nrov tsuag yam dej xwb no lauj. Ces yawg tsis xav tias yuav kab teb xyuas thiab no, yawg tseem xav tias tej zaum Thoj heev dhau ces ntshe yog Thoj xwb no ces yawg tsis saib ces ua cas yawg hlws kiag tau yawg lub nyuag ris, yawg tseem ob ruam los pem no xwb ua cas yawg mloog kiag yawg tus kheej zog ntaug kiag ntag. Ces yawg tseem ob peb ruam los ntxiv xwb ces yawg cia li vau nrov poog rau ntawd ua tib tug muag mees rau ntawd xwb ntag. Ces thaum ntawd Ntaj Yaj lawv tias ua cas no ces lawv tib tsaug mus khawm nkaus tau Txom ces lawv saib ces ub Txom ua qhov muag dawb lias tias tsis tau lauj, kuv tsis tau lauj no ces txawm tau tib lo lus no xwb ces tseem tag ntawd ntag lauj. Ces ub thaum ntawd ces Ntaj Yaj lawv, Ntaj Yaj thiab ua Xyoob thiab yawg Pob Tsuas lawv ntshai lauj, lawv peb leeg xwb ces yawg Pob Tsuas tseem ib nyuag kab teb xyuas na has ua cas qhov niag yawg tso quav ntawd tsis yog quav lauj, tib pawg ntshav xwb ntag. Ces Pob Tsuas txawm tias, Ntaj, nej saib no na. Ces Ntaj Yaj nkawd mam saib na, ub, tib pawg ntshav xwb ces Ntaj Yaj txawm xav zoj tias, Kav liam nawb, ntxhi zoj rau nkawd tias tsis tau nawb zaum no na. Peb ces tsis ev ib yam dab tsi li, ev kiag, ris kiag rab nyuag phom xwb ces nqa kiag nab soob pob xwb ces peb qis kauv txhais xwb, kav tsij nyias mus nyias mus raws li nyias qhov nyias mus tau nawb, saib peb puas dim xwb no. Ces txawm los kiag pem no ris kiag rab nyuag phom ev kiag riam xwb ces sia kiag riam xwb ces lawv khiav voog los mus lawm lauj. Ces lawv mus ces zoo li nyuag ntawd pheej raws lawv tas zog li no lauj. Ces lawv khiav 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 los twb yuav los txog uas yawg Ntxoov Khwb lub nyuag xa nas haib no lawm. Ua cas thaum lawv khiav los deb ces Xyoob, yawg Pob Tsuas tseem ua qab na, Pob Tsuas mas yog ib nyuag neeg rog tsawv no ces rog tsawv ces khiav tsis tshua tau no ces tseem ua qab poob qab ces ua cas yawg tseem hnov tib kaum yawg pob tw no ces yawg ceev tib plhaw, ces xam kab nus teeb rau tsis muaj dab tsi ces yawg tseem khiav ceev raws nkawd qab ces yawg twb luag txeeb ntej, tiam sis yawg ho tsis txeeb thiab yawg ho tsis qhia nkawd thiab lauj. Tsam qhia Ntaj Yaj nkawd ces nkawd haj yam ceeb nkawd haj yam khiav ceev ces thaum ntawd Pob Tsuas khiav tsis tau ces ntshe ib leeg ces ho yuav tsis tau luag thiab no na ces tsis qhia thiab kav liam no na ces cas mus ob peb ruam puag nram toj xwb, ua cas tseem hnov tib kaum yawg pob tw. Ces thaum ntawd ces yawg Ceeb tib pliag yawg txawm ab no, ces Ntab Yaj nkawd tias ua cas na yog no ces yawg txawm tsis qhia thiab yawg txawm tias tsis muaj dab tsi, tsuj khaub Ceeb xwb no ces yawg rov qab mus dua ces ua cas mus ob peb ruam nram toj xwb ces Pob Tsuas txawm siv tias ua cas mob mob plab no ces Ntab Yaj nkawd tias ua cas mob plab na. Ces Pob Tsuas txawm ua mob plab dhau los, neb tos kuv kuv plob tso no ces Pob Tsuas txawm yuav mus plob no ces Ntab Yaj tias tsis mus deb li, tso kiag ntawm koj xwb ntag. Ces Pob Tsuas txawm tso kiag ntawd, qhov nyuag ze ntawd txawm dai kiag nyuag ntoo ces txawm ib nyuag nti nkawd ces muaj ob nyuag ntoo loj ib puag rau ntawd ces yawg tseem nyob kiag kis nruab nrab ces muab ob sab tes khawm kiag ob nyuag ntoo ntawd ces yawg txawm tso quav cia nrov tsuag nram xwb lauj. Ub, ces yawg ntsia ces tsis yog Thoj lauj, tsis yog los li los quav ces yawg txawm kab lus teeb xyuas na has, ub, cas tib pawg ntshav ntseg nkaws xwb. Ces yawg txawm ceeb lauj, yawg txawm tias, ub ntab, ua cas kuv tso cas tsis yog tso quav ho tso lawm tib pawg ntshav xwb a? Ces Ntab Yaj tias, kav tsij mus tam sim no yog li na no ces Pob Tsuas hlwb kiag ris ces tsis tau zoo plab los kav liam hlwb kiag ris ces los ob peb ruam tom no ces yuav yog ib ce ntaug kiag ces tsis muaj zog ces yog mus tsis tau thiab ces Ntab Yaj thiab Xyoob nkawd qaim kiag Pob Tsuas xub pwg ces lawv muab Pob Tsuas, nkawd muab Pob Tsuas luag mus txog ntua pob tid ces Pob Tsuas zog tag nrho lauj. Pob Tsuas ces muag mees rau ntawd ces Pob Tsuas txawm hais tau ib los rau Ntab Yaj tias, ub tij laug, tej zaum kuv yuav tsis zoo lawm na, es koj mus tsev no ces mus hais rau kuv poj niam me nyuam kuv yuav tsis zoo lawm es ua ib sim kwv tij nyob, koj mus ces koj hlub kuv poj niam me nyuam es koj pab hlub kuv poj niam me nyuam na. No ces Pob Tsuas thiab Ntab Yaj los mas Pob Tsuas nws yog tus kwv yug ho Ntab Yaj nws yog tus tij laug yug xwb ces yog kwv tij thiab no. Ces Ntab Yaj thaum ntawd ces ub ntshai thiab ho tu siab thiab lauj, ces ho yog yus niag kwv thiab ces txiv neej yog lub kua muag poob nthav no mas. Ces Ntab Yaj txawm hais kiag tias, me kwv, txhob hais li koj, siab tsis kheev li es tej zaum koj yuav tsum zoo xwb, kav tsij tswj koj tus kheej, peb mus twb yuav txog lawm no ces nkawd tseem tsawv nkaus Ntab Yaj sab nyuag xub pwg tso qaim kiag yuav mus no ces Ntaj twb ua ib ce muag mees nce dab liam cees rau ntawd ces tag ntawd xwb. Nkawd xyuas ces tsis ua pam lauj ces yog Ntaj Yaj txawm tias kav liam na, puas chawj li no ces nkawd muaj kev kiag kauv txhais ces ceev li ceev los mus lauj. Ces nkawd los txog ntua ntawm yawg tus yawg Ntxoov Khwb no lub xam haib ces yawg Ntxoov Khwb kuj tseem pw hauv thiab ces, ces nyuag laus los ho haus yeeb thiab lauj, yawg Ntxoov Khwb ntawd ib nyuag laus ho haus yeeb thiab ces tsis tau tsaug zog thiab os, tsheej tag hmo los nws yeej tseem haus yeeb no ces yawg nkawd los ces nkawd txawm los npuaj qhov rooj npaj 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 tias, hlob, puas nyob tsev, nyob tsev, nyob tsev ces qhib qhov rooj tam sim no no ces hlob Ntxoov Khwb tias ua cas na no ces qhib qhov rooj tam sim no no ces yawg Ntxoov Khwb ntawd txawm qhib kiag qhov rooj ces Ntaj Yaj nkawd tseem nkag plaws los hauv tsev ces yawg muab qhov ntsia lub rooj qov kiag rau. Ces yawg Ntxoov Khwb ntawd txawm hais tias ua cas, ua cas nej yuav khiav tib tug mas ob tug niag mas plhus tuag tas lawm nej yuav ua cas na? Ces Ntaj Yaj nkawd ces lub nyuag suab quaj los quaj ho zoo li hais tsis tawm ib lo lus li ces tsuas pom hais mas ntshai tsis ntshai ho ntsis mas txias ntswb ntsuav hauv ris ho ua quav mas txias ntswb ntsuav hauv ris thiab xwb mas tau ris Hmoob mas tsw zim tsw quav ntxiag xwb ntag. Ces ub hais tsis tau ib lo lus li rau hlob Ntxoov Khwb ntawd li ces yawg yeej paub tab tias nws tus li yawg Ntxoov Khwb no nws yeej xav zoj tias ub tej zaum lawv yuav ntsib xwm txheej li kuv hais lauj no ces ua cas thaum ntawd ces nkawd sab dhau thiab ces nkawd txawm mus pw nthi ntawm yawg Ntxoov Khwb lub nyuag chaw lauj. Ces ua cas nyuam qhuav pw nthi ib pliag zoj li 10 tawm nas this xwb ces ua cas nkawd txawm siv looj hlo lawm ntag, tsis hnov li lauj. Ces yawg Ntxoov Khwb txawm tsa nkawd, nkawd txawm tsis hnov lawm ces ub, yawg Ntxoov Khwb txawm pw tsis tsaug zog lauj ces yawg txawm sawv los rauv taws ces txawm los zaum, muab lub nyuag yeeb thooj hauv duj dhej duj dhej ntawm qhov ntug cub ces ua cas tseem hnov khiav phij poog phij poog phij poog los no na. Ntxuav Khwb tseem hnov khiav li ntawd ces kev poob poob los txog ntua ntawm yawg lub nyuag qhov rooj nres nkaus ntawd. Ces nres zoj li ib ob nas this ntawd ces tseem khov kho qhov rooj tias, Yawg, puas nyob tsev os? Nyob tsev yawg qhib qhov rooj rau kuv os. Ces yawg tseem qhib plho qhov rooj, ces xyuas na, ua cas yog Pob Tsuas. Ces yawg Ntxoov Khwb tseem tias, Ua cas nej ib leeg khiav, ua ib leeg khiav ib leeg los li, nej tsis sib tom li los es yog ua cas? No ces, Cas koj tsis nrog nkawd ua ke los mas? Ces nyuag Pob Tsuas ntawd tseem tias, teb tib niag qeeb nyuag tseem tias, Ub, nkawd twb tsis tos kuv ne. No ces tseem nkag plaws los hauv tsev ntag. Ces tseem nyob zoj hauv tsev ces ua tseem tias, Ub, yawg txiv hlob, muab koj lub nyuag ib kab yeeb rau kuv haus ib pas seb, muab koj nyuag yeeb thooj kom kuv haus ib pas seb. Ub, sab kawg tsis tau haus ib pas yeeb li. No ces ib txwm mas Pob Tsuas nws yeej tsis haus yeeb na, ces yawg Ntxoov Khwb ntawd tias, Ua, es koj twb tsis haus yeeb li ne, koj twb tsis haus lawm yeeb li ne, ua cas koj hais tias muab lawm yeeb koj haus no mas? No ces Pob Tsuas txawm tias, Ub, khiav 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 los ces sab sab li ces, ces xav haus haus ib pas ntaus sab lim no ces yawg Ntxoov Khwb txawm tias, Yog haus los kuj sis haus no mas. Txawm cev kiag lub nyuag yeeb thooj rau Pob Tsuas haus. Ces muab lub nyuag thooj haus nqus dub rhej dub rhej dub rhej ib yam yawg Ntxoov Khwb thiab ntag, yeej tsis ntxham li no lauj. Ces tej tus no mas yog tus txiv phim nyuj vais raws lawv los xwb no, tsis yog lawv muab ob nyuag niam thiab nyuag me nyuam tua tas no ces raws nkawd los xwb ces tsis yog Pob Tsuas ho yog nyuag txiv phim nyuj vais xwb no na. Ces yawg Ntxoov Khwb tseem tsis tau paub thiab no. Ces thaum ntawd lauj, ces haus dub rhej dub rhej tag, ces yawg Pob Tsuas txawm tias, Ub, hlob, sab sab li koj puas kam kam ces muab koj lub nyuag dib phua kuv noj no lauj. Ces yawg Ntxoov Khwb ntawd txawm tias, Ub, es kuv tsis muaj dib ne, tsis muaj dib kuv yuav cas muab dib phua koj noj na. Ces txawm taw tes kiag rau yawg Ntxoov Khwb ob nyuag me nyuam no na. Yawg Ntxoov Khwb muaj ob nyuag me nyuam tub ua yawg luag pw ntawd thiab no, ob nyuag me nyuam tub ib nyuag muaj hnub nyoog li 13 xyoos, ib nyuag muaj hnub nyoog li 10 xyoo ntawd xwb no na. Taw kiag tes rau yawg ob nyuag me nyuam ntawd ces ntawd ne, hlob, ob lub ntawd ne, mos mos kawg li ob lub dib ntawd na. Koj kam lub twg ces muab ib lub rau kuv noj ntshe yuav qab heev na. Ces, ub, yawg mas paub kiag tias ntuj tau es Ntaj Yaj thiab Xyoob nkawd nim khiav tib tug es plhu tuag tas los ntshe yog xwm txheej li no tiag lauj. Nws xav zoj tias ntshe Pob Tsuas, nws tsis yog Pob Tsuas los ho ntshe nyuag dab lawm lauj no ces, ub, thaum no ces lawv ntshai lauj. Ces yawg Ntaj Yaj no, yawg uas Ntxoov Khwb no xav tau li no ces tias, Ub, tsis tau lawm, ob lub dib ntawd koj noj tsis tau. Ob lub dib ntawd na yuav mus lam noj laib na, noj tsis nyog, ob lub dib ntawd tawv lauj, tawv tshaj laug koj yuav mus noj laib. Kuv tsis kam koj noj ne, ob lub dib ntawd na kuv li lauj. No ces yog koj yuav noj los tag kis mus de pem teb mam li muab coj koj noj. Ces yawg Pob Tsuas yawg phim nyuj vais ntawd txawm teb kiag hais tias, Ua, yawg tseem muab ua hu hlob, Hlob, yog koj tsis pub kuv noj thiab koj puas nrhiav tau tej kab laum yeeb qab qab kuv haus mas? Yog nrhiav tsis tau ces kuv noj ntag hos, koj tsis kam ces kuv luaj zus nej tib si hos. Txawm hais kiag li no ntag lauj. Ces yawg Ntxoov Khwb npau taws thiab os, yawg mas yeej yog ib tug neeg laus nyob hauv lawv lub zos, yeej yog tiag khawv koob es nyuj ciab phim nyuj, nyuj ciab uas npas faj tiag nyuj ciab nyuj ncaus qes zeb no ces yawg yeej paub tas li no, yeej txawj tas li thiab no na. Ces yawg yeej tsis tau ntshai ib qho li no, ces yawg npau taws thiab yawg tias, Yog koj xav haus kab laum yeeb qab qab los kuv mam li nrhiav koj haus lauj. Muaj ntau lawm tus yeeb qab na. No ces yawg Ntxoov Khwb txawm cev tsawv nkaus tau rab nyuag phom cev hlo rau ces npuav nkaus ntsis phom ces yawg nyem tib teb rau ces ua cas ces tsis hnoos li ntag, ces khuj khooj khuj khooj ces ntes kiag tuam ceev suab los xwb. No mas ub, zoo li tus niam thiab niag tub no mas cas tua mas hnoos hnoos na, hnoos ho txham khuj qhij cas txiv no ces ntshe yog Fwv Xyeej thiab khawv koob loj muaj huaj siab cas tsis hnoos li ntag. Tib phom rau ces txawm khuj khuj khooj ces nti kiag ceev suab rau xib tes ces rau yawg saib xwb ntag lauj. Ces ub, thaum no ces yawg, tej zaum tus no mas ntshe yuav muaj ceem heev lauj no ces yawg xav zoj tau tsis khwv na. Ces yawg tshuav yawg cev nyuj ciab nyuj uas tooj ntawd thiab na, ces thaum ntawd yawg muab kiag tau yawg cev twj ntawd ces qhib kiag tau yawg lub niag txwm nyuj ciab ntawd ces ub, twb quaj nrov loos ntag lauj. Ces yawg ua kiag ib zaj khawv koob txheev kiag rau niag nyuj ciab ntawd ces yawg tseem nruab kiag tau ib rab phom ces loo rau niag phim nyuj vais qhov ncauj thiab ces yawg rov qab nyem tib teg rau ces phim nyuj vais ntawd txawm sim nti nti ceev suab los thiab xwb no lauj. Ces yawg thaum ntawd ntsia ob tug nyuj muaj zog heev lauj, ces yawg qhib plho lub nyuag txwm ya nrov loo no ces phim nyuj vais tias, Dab tsi na? Ces yawg ua tus tsis paub li, yawg tias, Nws muaj dab tsi na? Tej nyuag mos sia yam xwb os. Ces tos nco ntawd xwb ces ua cas lwm kiag nkawd ib lwm rau plaws nrov vwg rau tim nraum zoov xwb no lauj. Ntseg zog ib pliag ces ua cas tus nyuag phim nyuj vais ntawd txawm siv tuam tes tuam taw rau ntawd ntag. Txawm siv nyob tsis tswm ho teb ua yawg poob nthav hauv lub nyuag tog ces yawg cia tuam tuam taw ib yam tej nyuag neeg me nyuam yaus ces tuam taw da av ntawd no na, ces ua ua li ntawd txaus ces sawv tsees los ces txawm tias, Hlob, koj qab lawm ib no tsis tau qab thiab iab iab na. Ces yawg xav zoj, thaum niag ntawd los nyob tus zog li ntawd ces ua cas yog ob nyuag nyuj ciab nrov veb los ces yawg tib npuag cov nyuag nyuj ciab, yawg muab xyuas nyuj ciab kub dam tas li lauj. Ces ub, thaum no ntshai heev lauj. Ces yawg tseem tshuav ob nyuag nyuj tooj no na, ces tso kiag nkaum nyuj tooj nkaus muab zog ntawd seb zoo cas xwb no na, ces yawg tso kiag nkaum nyuj tooj ntawd saib puas yeej no mas. Ces tso kiag nkaum nyuj tooj ntawd qhib plho ces tib teg rau ces ntshe nkaum nyuj tooj ntawd muaj zog ces teb yawg ntawd tshoob loo puag nraum zoov no. Ces ua cas yawg ntxoov khwb xyuas ces yawg ntawd ces tuam taw ces da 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 av puag nraum zoov ces ua cas nroj ntawd vau tas li ces tib pliag xwb ua cas yawg txawm siv khooj zog sawv tus zog zaum kiag khooj ywb sawv tsees los. Ces txawm rhais los ruam los hauv tsev thiab ces yawg ob nyuag nyuj tooj txawm ya nraum veb los ces yawg tib npuag xyuas na ub, yog ob nyuag nyuj tooj ntawd los kub dam tas li thiab ntag. Kub mas dam tas pob lwb tas li. Ces yawg ub tsis khwv lauj. Ces muab hais los ces thaum ntawd yawg lub tswv yim tas nrho li thiab no lauj. Ces yawg xav zoj tias ntshe zaum no ces yuav tuag li no lauj. Ces yawg xav zoj ub, ho tshuav rab nyuag riam thiab no na, ces yawg txawm muab, thaum ntawd niag ntawd tseem tshawb nyog los xwb no ces yawg rho kiag rab nyuag riam ntsis twb ywm hauv qhov cub lawm. No ces niag ntawd txawm los zaum ntua ces yawg tias, Ub, koj qab los yeej no, qab thiab lauj tij laug na, qab thiab, qab tsis tau heev no thiab lawm. Ces ub, puas tshuav lawm, yog tshuav ces muab los kuv haus, tsis tshuav ces muab dib kuv noj ntag ho tij laug ho. Ces yawg uas Ntxoov Khwb ntawd tias, Tshuav, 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 tseem tshuav ib kab thiab. Cia koj haus kom tag kab no rau seb puas kum koj yees. Yog tsis kum koj yees no ces mam li muab no na. Txawm hais kiag li ntawd. Ces yawg phim nyuj vais ntawd txawm tias, Yog tshuav ces muab los kuv haus tsuag tsuag ntag ho no. Ces yawg tias, Ua siab ntev tos mas, cov luam yeeb qab no npaj nyuab nyuab, npaj ntev ntev yuav tsum npaj ib nyuag ntev zog thiaj tau ho. Txawm hais kiag li no ces uas yawg tswj taws ntws rau tib pliag li kwv 20 nas this xwb ces ntsia kiag rab riam liab ploog lawm ntag na. Ces yawg tias, Tau ntag lauj. Ces yawg txawm ua txuj muab kiag tau lub nyuag yeeb thooj Nruab kiag koj los yeeb cev hlo rau yawg phim nyuj vais no na, yawg txais nkaus. Ces yawg ib sab tes tuam lub nyuag yeeb thooj ib sab tes twb lauj kiag rab nyuag riam ntawd, tuav kiag nyuag ko riam lawm no lauj. Ces yawg muab lub nyuag yeeb thooj ntawd tib tsa cov nyuag kua ces yawg lawv rau yawg phim nyuj vais ntawd ntsej muag ces phim nyuj vais nuam yaj hlo ces yawg lauj rhe rab nyuag riam teb phim nyuj vais laug siab ces ua yuv ploj ntais rab nyuag riam ntawd ces thaum ntawd ces sawv tsees ces tib teb khiav rau nraum zoov ces teb yawg nyuag ntsa ib nyuag ncej qhov rooj ces dam daws rho plaws nraum zoov ces ua yuv hnov quaj las li nyuag suab es txiv lag npua, xob lag npua lawv muab ntes tus noj quaj nrov zeb no xwb ntag lauj. Ces rau plaws puag nram kwj ha lauj. Ces thaum ntawd ces Ntaj Yaj thiab cov niag yog ob niag tub mas hnov ces mas sawv tias ua cas ua cas no ces yawg Ntxoov Khwb mas piav tias phim nyuj vais os no ces lawv muab qhov rooj qos kiag rau ces yawg mam piav qhov yawg uas tua phim nyuj vais ntawd rau lawv ces lawv mas ntshai tag tus li tias kuv mus tsev no ces yawg Ntxoov Khwb tias tsis mus tsis mus, ua li cas los twb yuav kaj ntug thiab ces sij hawm ntawd mas tav tau li ntawm 3 moos los yog 4 moos thiab no twb yuav kaj ntug no ces lawv tseem muab sib tham sib tham ces rauv taws rau ces muab sib nug sib nug lauj ces Ntaj Yaj mam li piav tej yam xwm txheej rau yawg Ntxoov Khwb lauj ces yawg Ntxoov Khwb ces cem Ntaj Yaj tias ne, kuv twb hais tias kom nej cov hluas xwb tsis tsim pub nej mus no, koj sim saib ne, nej mus ua li no es yuav ua cas, ua rau xiam ob peb tug neeg no li ne. Nej cov hluas nej tsis mloog kuv hais ne, peb cov laus no peb hais mas yuav tsum mloog ho, qhov peb hais peb ntshai tsam phom sij li no peb thiaj hais lauj. No ces muab yws yws li ntawd tag ces tag kis xwb ces lawv los pem tsev no na ces niag hlob Ntxoov Khwb ntawd txawm tias tsis ua cas, tsis yog tias yus uas txhob txwm tua lawv ho yeej yog muaj qhov nyiag xwm txheej li no ces tsis ua cas kuv mam li mus tham qhia rau cov niam cov txiv pem, tham qhia zej zog pem es tsis ua cas no na ces lawv txog pem tsev no, pem tsev pem zos pem ces yawg Ntaj Yaj thiab yawg Xyoob nkawd ces tsa loo suab quaj rau poj niam me nyuam lauj. Ces txiv neej yawg ces txog ntua tom ntug zos xwb ces twb tsa suab quaj lauj ces ua rau zej zog cov niag zej zog cov neeg nyob hauv tsev ces lawv ceeb tas li, tawm zom zaws los saib li ces quaj quaj ces mam ib chim zoj uas yawg Vam Thaiv poj niam thiab yawg Vam Thaiv uas txiv lawv los teb zom zaws los ces Ntaj Yaj lawv mam thiab yawg Ntxoov Khwb lawv mam li mus piav cov xwm txheej no rau lawv lauj no ces lawv mam sib kawg quaj ces quaj zoo siab ces lawv tias ub tej zaum yuav tsis mus coj uas lawv ces los mus ua dab qhuas ces puam chawj lauj no ces ho muab xav xav tshuav nyiag pob tsuas nyob ntawm ntug kev ces ho tsis deb ntawd thiab ces nyob ze yawg uas hlob Ntxoov Khwb ntawd lub nyuag xa nas nram toj xwb no ces lawv tseem mus coj yawg pob tsuas los ua dab qhuas. Ces thaum lawv mus txog ces ub cas dab tsi twb muab lauj nyuv tag ces tib lub nyuag plab qhuav xwb ces plab mas muag mees ho tib nyuag daj tseem lawm xwb lauj. Ces lawv muab kwv los ua dab qhuas tau ob hnub ces lawv kuj muab zais pov tseg thiab. Ces yawg Vam Thaiv thiab Pob Tsuas thiab Txos lawv ces ub lawv yeej tsis mus coj cov cev los li no na, ces kav liam nrad li. Ces muab ua dab qhuas tsuag tsuag tag rau xwb ces ua ces tsum xwb no na. Ces ub thaum ntawd ces txij ntua lub sij hawm ntawd los mus ces cov neeg yeej tsis kam mus rau sab nrad li no, ces ib ntus ntawd yeej tsis kam mus li no na. Ces twb txij ntua rau xyoo uas 75, 76 ntawd Vaj Pov ya teb chaws ces cov neeg mam li mus yos mus plob zuj zus sab nrad ces yuav tsis muaj dab tsi ces ua ces koj mus kuv mus ces tsis muaj dab tsi ces ua sib tham sib tham ces cov neeg mam li mus ces tsis muaj dab tsi ces niaj hnub niam no los cov neeg thiaj li mus mus los los mus nrhiav noj nrhiav haus mus mus los los ces kuj tsis muaj dab tsi lawm no na, yog mus kaj mus hu lawm xwb. Ces lawv kuj muab uas Pob Tsuas nkawd tso plig tsuag tsuag tag ces lawv kuj los nyob li ntawd xwb. Ces tom qab no thaum Vaj Pov tawg teb chaws no ces xyov cov uas kuv hais no xyov lawv txawm tawg tag mus lawm thiab ces xyov lawv mus khiav mus rau sab twg lawm es ua li tsis paub saib puas yog nrog Vaj Pov mus sab tes ub vom los yog tias yeej uas tseem nyob teb chaws no thiab vom los yog ua cas lawm. Mas zaj dab neeg no nws kuj yog ib tug txiv ntxawm muab rau kuv thiab xwb yom, es kuv muab tham tau li no lawm nej ib tsoom mloog nej kuj thov zam lub txim rau ntawm nej thiab thov zam lub txim rau ntawm tus txiv ntxawm na. Uas koj zaj dab neeg koj muab rau kuv hais kuv tham rau saum huab saum cua no rau peb ua ke mloog ua ke lom zem rau saum huab saum cua no. Tiam sis tej zaum kuv muab qee qhov kuv kuj muab tham dhau lawm, ho qee qhov kuv kuj muab tham tau tsis txog los kuj zam txim rau ntawm koj yom. Mas thov ua tsaug tag nrho rau nej tsoom mloog uas nej tseem nrog kuv koom kev lom zem thaum pib mus txog rau thaum xaus. Mas thov kom nej noj qab nyob zoo tsis ntsib txoj kev kaj siab xwb rau ntawm nej lub neej xwb. Tus tsis tau muaj tus hlub los kaj ntug tag kis mus kom nej ntsib tus nej hlub thiab tus nej nco yom. Ces ua tsaug tag nrho rau nej ib tsoom mloog sawv daws xwb es tsuas los ntsib nej li no xwb. Es peb mam li sib cog ntsib, sib cog uas sib ntsib dua lwm zaj na. Es nyob nyob mus yog kuv ho tshawb fawb tau tej zaj uas ntxim yuav zoo mloog thiab zoo zoo tham ho yuav lom zem los kuv mam li rov qab muab tham rau peb ib tsoom mloog ua kev lom zem rau saum huab saum cua no thiab xwb.